Республикӑри хирсенче ир пулакан ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Уяр ҫанталӑкпа туллин усӑ курма тӑрӑшать ҫӗр ӗҫченӗ. Ҫавна май хӑватлӑ техника шавӗ самантлӑха та чарӑнмасть. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Елчӗк район ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. «Слава картофелю» Яльчики агрофирмӑра иккӗмӗш ҫӑкӑра Хӑвӑлҫырма тата Кӳлпуҫ ял тӑрӑхӗсен ҫывӑхӗнче 250 гектар ҫинче ҫитӗнтереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗр пайӗ ир пулаканни. Халӗ шӑпах ӑна кӑларма пуҫланӑ. Тухӑҫӗ савӑнтарать, гектартан 320 центнер тухать. Ӑҫта вырнаҫтарас тесе пуҫ ватмалла мар, туянакансем кунта килсе илеҫҫӗ. Ҫӗрулмине те пирӗн тӗрлӗ ҫӗре вырнаҫтаратпӑр эпир. Основной килтереҫҫӗ. Шупашкартан, Чӑваш Енте, унтан Ульяновски, Самара, Хусан. 250 гектар улма пӗтӗмпе лартса хунӑ пулсассӑн, где-то 220 гектар шӑварӑнать. Шӑварӑнать. Ну, тухӑҫсем, тухӑҫ лайӑх. Голландири селекционерсем кӑларнӑ Ред Скарлетт сорт ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсемшӗн ҫӗнӗлӗх мар. Паян ӑна килти хушма хуҫалӑхсенче те, пысӑк пӗрлешӳсенче те лартса тӑваҫҫӗ. Ӳстерме кӑткӑс мар, аван упранать. Тӗрлӗ чир-чӗре чӑтӑмлӑ, хӑвӑртах пулса ҫитет. Лайӑх улма, ҫӗрмес, часӗнче тухӗҫӗ ӗнтӗ унӑн шултра пулать ӗнтӗ. Ҫиме ӗнтӗ питӗ мӗн юрӑхлӑ, тути тутлӑ ӗнтӗ. Ытти улмасенчен мана хама килӗшет. Туянакансем те унпа кӑмӑллӑ. Мӗнсем илсе кайсах тӑраҫҫӗ. Ҫӗрулми ҫине Кристина Волкова юлташӗсемпе пӗрле кашни каникултах тухать. Аттепе анне кӑмӑллӑ, тыткаламалӑх укҫи те пулать тет вӑл. Чӑнах та кашни ҫулах ҫиччӗмӗш, улттӑмӗш класран пуҫласа эпӗ хире улма пуҫтарма тухатӑп. Ҫак ӗҫ питӗ мана килӗшет. Ҫакӑнта ӗҫлесе илнӗ укҫапа эпир шкула каймалли хатӗрсем илетпӗр. Чи пахи ӗнтӗ ачасене хамӑрпа пӗрле ӗҫе вӗрентни ӗнтӗ. Укҫана та мӗнле ӗҫлесе илмеллине хӑнӑхаҫҫӗ. Хӑйсем ӗҫлесе илнӗ укҫа ӗнтӗ вӑл пӗрмаях хисеплӗ. Асӑннӑ пӗрлешӳ иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн тӗрлӗ сортне лартса илет. Ҫулсерен лаптӑкне те ӳстерсе пырать. Ҫӗрулмин пысӑк пайне Елчӗксем ятарлӑ комбайнпа пуҫтараҫҫӗ. Анчах та хӑш-пӗр лаптӑксенче ку ӗҫ алӑ вӗҫҫӗн пулса пырать. Ҫакӑ ҫӗрулмин хуппи хытса ҫитейменнипе ҫыхӑннӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче, авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ытти ҫӗрулмие те кӑларма тухӗҫ. Кун валли пӗрлешӗвӗн хӑватлӑ техника та, ҫын та ҫителӗклӗ. Ӗҫчене хаклани, шалупа вӑхӑтра тивӗҫтерни те ӗҫе тӗплӗ, васкаса пурнӑҫлама хистет.